Manifestet eo ganeomp hiziv an deiz evit mirout ouzh skol Louaneg da vezañ skarzhet. SLB, CGT ha CFDT a harp an tri labourer Ivona, Dewi ha Claudine a zo er skol-se hag a zifenn o benveg labour. Vel ma skoazellomp tud ar seizh bugel warn-ugent en o stourm evit padout ha lakaat da greskiñ al lec'h-se a servij da zeskiñ ha d'en em zieubiñ. N'eus nemet dre stourm ar bobl e c'hallimp taliñ ouzh emsav diskiant ha nann-giriek kumun Louaneg. O nebeud kevredigezhioù hag ar c'huzul-kêr n'ont choazet da lakaat enebiezh etre interestoù Diwan ha labourerien ha kerent ar skol bublik. Fellet a ra deomp adembann e kemese disoc'h politikerezh ar Stad a laka nebeut-tre a arc'hant evit ar skolioù publik daoust da bromesaoù prezidant ar Republik, evel ma ne roont ket muioc'h da skolioù Diwan a vez dalc'hmat o tiorren en arvar abalamour da bolitikerezh ar Stad e-keñver hor yezh, evel ma ra ivez strollegezhioù ha kumunioù zo. Ur wech saviteet skol Diwan Louaneg, klevet 'nomp e oa war an hent, met chom a rimp atav war evezh hag e sikourimp kar ma c'hallimp da gaout un diskoulm. Ur wech ma vo saviteet ar skol-mañ, neuze a oar mat-tre tud ha dreist-holl gopridi Diwan e kendalc'ho da vezañ diasur ha bresk dazont an deskadurezh dre soubidigezh e brezhoneg hag e c'hallo mat-tre bezañ deus seurt degouezhioù adarre. Un tamm mat a gudennoù a vez gwelet ingal e skolioù Diwan, estreget eget amañ. Un toullad skolioù o deus kudennoù hag e rankomp aze ivez kaout un dazont sklaer evit ma vefe skolioù, tier a vefe aes d'ar vugale da zeskiñ e-barzh. Da gentañ e ivez an diouer a statud gwirion evit hor yezh hag a vo renket pa vo roet hor statud ofisiel dezhi, karta pe hep karta, eo ar brezhoneg a gle bezañ ofisiel e Breizh. Tremen poent e tisplegfe d'ar Vretoned an Aotrou Le Drian a Gero, an Itron Le Branchu, a vez evit an holl dionte ur skol Diwan en o c'humun orin. Abalamour da bara e c'hell ar skolioù dre soubidigezh en euskareg kad un emglev gant ar Stad a laka goproù ar gelennerien da vezañ paeet gant ar Stad bloaz goude krouidigezh hor skol, pa rankomp gortoz pemp bloaz e Breizh, hag amañ ouzhpenn e Louaneg ouzhpenn c'hwec'h vloaz n'eus ket c'hoazh deus ar gevred-se. Displegit deomp perak eo posupl e Bro-Euskal ha n'eo ket posupl e Breizh. Pa zo kaoz, pa fo dimp digoriñ hon adskol, e vije gleet dimp en ober war dachenn ar memes kumun, pa c'hell tud hanternoz Bro-Euskal digoriñ adskolioù n'eus forzh pelec'h. Aet eo poent e tapfen ar memes gwirioù evit ma vo sur e kresko rouedad Diwan ha dre-se krouiñ postoù labour. Rak Diwan a zo ur skol publik, plijo pe blijo ket da lod deus an dud amañ. Petra eo ur skol bublik hag a laka ar brezhoneg er-maez? Diwan a zo ur skol publik. Anat eo omp laouen evit stourm asambles gant an holl sindikajoù evit ma vo muioc'h a blasoù evit ar c'hoñkour skolaer arbennik war yezhoù a vez graet rannvro dionte evit mall an holl gumuniezhioù yezhel a zo er Stad. Setu e c'halvomp an holl amañ da sikour Diwan ha da sikour ivez pennoù Diwan da gaout arc'hant a-walc'h da reiñ ivez gwirioù da labourerien evel skolaerien ivez ha labourerien all evel war forzh peseurt skol. Nek zo tud evel ar re all, ar Vretoned a zo koulz ha n'eus forzh peseurt pobl all. Bevet ar brezhoneg, bevet Diwan!